Hitung, Fu. Yang mungkin karena ini kali ya. Kona. Bersihnya ditutup Kamu flu, Kona. Chase, jangan dekat-dekat dia ya. Corona ya. Ini Kona. Masih. Siapa tuh? Corona. Kamu harus belajar bersin yang bagus. Bersin yang bagus itu harus ditutup. Tuh. Tapi dia udah berusaha. Ini kena nih, basah nih, cigong nih. Iya, tadi dia berusaha menempel-nempelkan. Itu. Oh tuh. Cigongnya kemana-mana nih loh, ah. Sudah flu. Pada masa pandemi ini, sebaiknya kita di rumah aja. Tetapi bila harus keluar, disarankan menggunakan masker. Berikut saya mau membagikan etika bersin dan batuk saat di tempat umum. Pertama, pergunakan masker dengan benar. Buatkan kawat di bagian hidung, baru kita keluar. Jika bersin atau batuk, sudah di dalam masker, tidak akan membahayakan orang lain. Etika bersin dan batuk di tempat umum yang kedua adalah menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika tidak memiliki masker, gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutupi hidung dan mulut saat bersin atau batuk. Seperti ini. Setelah itu, kalau tisu, buang pada tempat sampah. Lalu jangan lupa untuk cuci tangan dengan sabun atau antiseptik lainnya. Batuk yang ketiga adalah dengan menggunakan lengan baju. Lindungi mulut dan hidung dengan lengan baju kita. Seperti ini contohnya.